RVA Falam Chin Service ah Thlarau Rawl Thianghlim a zawh ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak vel, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pumkhat sinak pawl cu nan zate par um hram seh, tiah hmaisabik ah cibai ka run lo buk hai. Thosaltu kan Bawipa Jesuh Khrih in nan zate parah hnangamnak lo pe hram seh, tiah tla thlaza ka run lo camsak a si. Tuni cu Paska caan sungih kar nganak tlawngkai ni nga ni. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Tirhthlah bung 15 cang 22 ihsin 31 tiang le Thuthang Ṭha ahcun John bung 15 cang 12 ihsin 17 tiang pawl an si pei. Tuni kan ruahkhawm tlang dingmi cu Pathian thawn pehtlai awknak thar tiah a si pei. Khua hlanlai ah sersiamtu Pathian in a sersiammi Adam le Eva te kha amah rori in a biak a si. Hmuh thei lo Pathian in Adam le Eva te hnenah ziangmi tuah ding, ziangmi tuah lo ding, ziangmi ei ding, ziangmi kha ei lo ding, tiah a sim a si. Eden hmuan sungah thingkung a phunphun a um. Hmuan laifang ah cun thingkung phun hnih a um. Phunkhat cu nunnak thingkung a si ih a dang pakhat cu a ṭha le a sia thleidan thiamnak thingkung tiah a si. Eiter lomi thingkung, a tham hmanah tham lo dingin a khammi thingkung cu a ṭha le a sia thleidan thiamnak thingkung ih rah kha a si. Asinain Adam le Eva in cumi thingkung ih rah cu an ei ruangah sualnak sungah an tla a si. Cun Noah san ah kan zoh tikah Noah hi Pathian in tinbaw sak dingah thu a pek ih Pathian ih thusimmi a ngai ruangah amah le a innsungsang mi pariat hi himnak an ngah a si, tiah Ca Thianghlim sungah kan hmu a si. Cun vunzimtannak thawngin Pathian in a milai pawl thawn pehtlaihnak a tuah a si. Semtirnak bung 17 cang 10 ihsin 12 tiangah kan zoh tikah Abraham hnenah, "Nangmah le na tesinfa pawl in ka thukam nan fekternak dingah mipa hmuahhmuah vunzim an tan thluh pei. Atu thawk in mipa pohpoh cu ni riat an ti ni ah an vunzim an tan ding. Nan innsungsuak sal pawl siseh, ramdang ih nan leimi sal pawl siseh, nan tan thluh ding. Himi cu keimah le nanmah karlak ih thukamnak langternak a si," tiah vunzim tannak a thupi zia hi kan hmu thei a si. Cumi vunzim tan duh lo ruangah miphun cimitnak a si, tiah tla cu Semtirnak bung 17 cang 14 ah vunzim tan a duh lomi pa cu thukam a thlun lo ruangah a miphun sung ihsin hlon a si ding, tiah fek zetin thu a pek a si. Pathian ih milai sinak ihsin hloh theimi a si. Asinain Moses san kan zoh tikah cun vunzim tannak thawn lawng hi a tawk nawn lo. Pathian ih thukham 10 siseh, a thupekmi pawl siseh, a daan trek tiang pawl hmanah thlunnak thawngin milai pawl cu, a bikbik ah Israel miphun pawl cu Pathian thawn pehtlaihnak an tuah a si. Pathian ih thupek pakhatkhat an thlun nawn lo, an buar a si ahcun harsatnak an tong ṭheu a si. Israel miphun pawl in Cungnungbik Pathian kha an bia nawn lo. Cu ai ah Baal pathian khuazing an biak ih Karmel tlang parah Bawipa ih siahhlawh profet Elijah in a singkhaw hai a si. Baal ih profet pawl cu an zatein 450 an si ih Bawipa ih siahhlawh profet cu amah profet Elijah lawng hi a si. Raithawinak hrangah cawcang an pek ih Baal pathian biatu profet pawl ih thlacamnak pawl cu Bawipa in a theisak lo, a sang lo ih Bawipa a riantu profet Elijah ih thlacamnak hi Bawipa in a sang a si. Profet Elijah in Baal biatu pawl ih profet pawl cu a kaihter ih Kishon tiva ah a hruai hnuah a thah thluh hi a si. Siangpahrang Saul cu Bawipa ih thupekmi a thlun lo ruangah a siangpahrang sinak laltokham cu a cemter a si. Curuangah u le nau pawl, Hebru bung 1 cang 1 le 2 ah ziangti kan hmu thei a si tile cun, khuahlan lai ah Pathian in kan pupa pawl hnenah a profet pawl hmangin a phunphun in voi tampi thu a sim a si. Sikhalsehla hi ni netabik ah cun kan hnenah a Fapa thawngin thu in sim a si, tiah kan hmu thei a si. Tuih caan rori ah cun Bawipa in a kawhhran thawngin thu a sim a si, kan ti thei a si. Ziangahtile Bawipa Jesuh Khrih cu ziang hmuahhmuah kawhhran sungah a pek ṭheh a si. A kawhhran le Bawipa Jesuh cu ṭhen theih a si lo a si. Kannih Khrihfa san ah cun vunzim tannak cu a ṭul nawn lo a si, tiah tuihni kan siarmi Baibal a voikhatnak ah kan hmu thei a si. Tirhthlah bung 15 cang 24 ihsin 25, 28 ihsin 29 kan zoh tikah, hitawk ih kan pawl sung ihsin nan hnenah a ra thlengmi ṭhenkhat in an ṭongkam in harsatnak an lo pek ih an lo buaiter ti kha kan thei. Hiti ih an ra tong tikah kannih ih kan fialmi an si lo. Curuangah kan tong aw khawm ih kanmah sung ihsin hrilmi palai pawl nan hnenah kan hun thlah. Thlarau Thianghlim le kanmah ih lungkim tlangnak kan nei ih hi a tanglam ih daan pawl siar lo a dang thilrit nan parih ret ding kan duh lo a si. Milem biaknak rawl nan ei lo pei, hngawngrek ih thahmi sa nan ei lo pei, nu le pa sualnak nan tuah lo pei. Himi pawl tuah lo in hrial thei a si ahcun a ṭha thluh a si, tiah a nganmi kan hmu a si. Himi cu Thlarau Thianghlim ih hruainak thawngin tirhthlah pawl ih thurel catmi an si a si. Curuangah himi ca ruangah zumtu pawl a bikbik ah Antiok khualipi ih zumtu Khrihfa pawl hrangah lungawinak a suahter a si. Zumnak hi kan rundamnak hrangah a thupi zetmi a si. Zumnak kan neih ahcun tipilnak kan co a ṭul a si. Khua hlanlai ah Pathian ih fale ah an cang theinak dingah vunzim tannak hi a ṭul zet nain tuisan ahcun cumi vunzim tannak ai ah tipilnak sakramen lawng hi a ṭul a si. Cuticun Pathian ih fale ah kan cang ih Pathian thawn pehtlaih tharnak kan nei a si. Tuih kan siarmi Thuthang Ṭha ahcun Bawipa thawn pehtlaihnak kan nei theinak dingah Jesuh Khrih in nan hnenah thukham thar ka lo pe. Ka lo duhdawt vekin nannih tla pakhat le pakhat duhdawt aw uh law, tiah John bung 15 cang 12 ah in zirh a si. Tuni kan siarmi Thuthang Ṭha ah hin sukso duhdawtnak timi le a pheizawng ih duhdawtnak timi kan neih a ṭulzia thu in zirh a si. Sukso duhdawtnak kan ti tikah sersiamtu Pathian in a sersiammi kanmah pawl hi ziang tlukin so in duhdawt. Curuangah kannih khal in kan thinlung zate thawn, kan fimnak zate thawn le kan thazaang neihmi hmuahhmuah thawn duhdawt ding kan si a si, tinak hi a si. Cun a pheizawng ih duhdawtnak kan ti tikah kanmah le kanmah kan duhdawt aw vekin mi hmuahhmuah tla duhdawt ding a si, ti duhnak hi a si. Nunau ti lo, mipa ti lo, hrin le hnam ti lo, hmelṭha hmelsia ti lo, milian farah ti lo in duhdawt thluh dingah Bawipa nih in zirh a si. Cumi duhdawtnak ah kanmah lam ihsin peksannak tla a um ding a si. Kan liam caan a um ding, kan sun caan a um ding. Mai nunnak pek siang tiang hmanah a ṭul a si, tiah tuini kan siarmi Ca Thianghlim ah Bawipa Jesuh Khrih nih in zirh a si. Cumi pawl cu Pathian thawn pehtlaihnak thar kan neihnak hi a si. Bawipa ih thi le sa sakrament kan sang tlang, Bawipa thawn pumkhat ah kan cang ih pehtlaihnak kan nei a si. Bawipa ih thi le sa huham thawn minung pawl parah Bawipa ih neihmi duhdawtnak thinlung nei ve ding kan ṭul a si. Mother Teresa in Bawipa ih thi le sa cu duhdawtnak thawn kan sang ih, Misa a ṭheh tikah Bawipa ih pekmi duhdawtnak thazaang thawn mipi pawl lakah duhdawtnak kan hmu a si. Kan cohlangmi Misa sungih Bawipa cu a leng ih mifarah le miharsa pawl hnenah siseh, ngakṭah le kutdawh pawl hnenah siseh, kan tong sal ṭheu a si, tiah sullam nei zetin in zirh a si. Aw, mithianghlim pawl in Pathian thawn pehtlaihnak thar an nei ringring hi a si. Thlacamnak thawn lawng a tawk hrih lo ih cangvaihnak, duhdawtnak hnaṭuan thawn langter dingah a thupi zetmi a si. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl in Pathian thawn pehtlaihnak kan neih thei ringringnak dingah a thar in Bawipa in lo thluasuah hram seh. Amen.